kirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tefsîra Keşşaf sûretê El-Qedr ji ayeta serî em ê dest pê bikin. Sehîfa wê 522. Sûretul Qedrî muxtelefun fîha, hina gotiye Mekkî ye, hina gotiye Medenî ye, ve hiye xemsu ayatin, pênc ayet in. Bismillahirrahmanirrahîm. Înna enzelnâhu fî leyletil qedrî ve mâ edrake mâ leyletul qedr. Muheqeq me Quran di şêva şerefê de wê şêva şeref û bereketê nazil kiriye. Ve ma edrake ma leyletul qedr, wê kê bi te wê çi bi te bidê zanîn ka leyletul qedr çi ye? Yanî tiştî tune, kes tune ku bi te bidê zanîn, enceq Xweda bi te bidê zanîn, tu bi xwe jî nizanî. Leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr, şêva bi qedr, şêva bi şeref xêrtir e ji 1000 mehê ku Leyletul Qedr pê re tê. Tenezzelul melaîketu werruhu fîha biizni rabbihim min kulli emr. Melaîketê Xweda û Cibrîl eleyhîsselam di vê şêva henekê de bi izna Xwedê ji bona her îşê ku Xweda, ji bona her emrê ku Xweda hukm kiriye, wê şêvê de ji bona wî emrê Xweda nazilê erdê dibin. Selamun hiye heta matla'il fecr, ev şêva hinekê tev huzûr û selametî û xweştî ye heta tulu'a fecrê ye. Zemexşerî rahimehullah dibêje Ezzemel Qur'an min selaseti ewcuh. Xwedayê Teala di vê derê de Qur'an mezin kiriye, şerefa wê daye nîşandan. Bi qîmet kiriye bi sê weca ve qîmetê Qur'anê ji vê ayetê derdikeve, ji vî sûretî. Eheduha en esnede înzalehu îleyhî, yek jê Xwedayê Teala îsnada înzala Qur'anê kiriye ba xwe ve, gotiye înna me nazil kiriye, we cealehu muxtesan bîhî, Înzala wê xas kiriye bi xwe ve, herhalde ji vî failê wê manewî ku dibêje înna ji ber ku muqeddemê ser pêşiya enzelnahu de aniye, texsîs ji wê derdikeve Îmamê Zemexşerî dibêje rahimahullah enceq me nazil kiriye. Yanî ev jî ji terefa Quranê diha pê meztir dibe wextê ku Xweda nazil kiribe û ji terefê Xweda ve sadece ji terefê Xweda ve hatiye. Wesanî wechê diduwa yê tazîma Quranê ennehu cae bi damîrî. Xweda gotiye inna enzelnahu digel ku lafzê Quranê derbas nebûye jî damîrê îşaretê bal Quranê ve kiriye. Dûne ismihi zahirî negotiye inna enzelnel Qurane şehadeten lehu Xwedayê Teala jê re dibe şahid Xwedayê Teala yanî tesdîq li ser Quranê dike ku bin nebahetî ku Quran meşhûr e, Quran ne hewce ye heta ku navê wê jî were zikirkirin yanî bi damîrê jî belî ye ku ji wê pê de ne ne tiştik dî ye. Wel-îstixnayî an tenbîhî eleyhî ne hewce ye heta ku lafzê Quranê bi eşkere were zikirkirin û heta ku Quran pê belî bibe bi damîrê jî Quran tê fêhmkirin. Wesalîsu wechê sisiyê ku Xuda tezîma Quranê bi vê ayetê daye îfadekirin, Er-Rebbu min miqdaril weqtillezî unzîle fîhî. Xwedayê Teala zêde kiriye qedr û qîmetê wî wextê ku Quran tê de nazil bûye. Yanî wextê ku Quran bi vî qederî bi qîmet be ji ber ku yê ew nazil kirî, yê ew çêkirî kelamê Xweda ye, ew Quran bi Xweda bi qîmet dibe, vija wext jî bi Quranê qîmet dibe. Nexwe ew şêva ku Quran tê de nazil bûye ji ber wî qasî ew şêv jî zehf zêde bi qîmet e. Ruwiye. Ennehu unzile cumleten wahideten fî leyletil qedr. Yanî Quran li ser hev di şêva Leyletul Qedrê de nazil biye mîne lewhil mehfûzî, ji lewhil mehfûzê Cebraîl aleyhisselam aniye île sema dunya, aniye li asîmanê ewil daniye. Heta navê cihê danîna wê çawa cihê ewil ku dibêjin lewhil mehfûz, di asîmanê ewil de jî cihê danîna wê, muhafazekirina wê dibêjin Beytul Izze. Ev hinekê yanî li ser hev li ser hev Cebraîl aleyhîsselam temamê Quranê ji Lewhil Mehfûzê aniye asîmanê semayê dinyayê. Ve emlahu Cibrîlu ale seferetî Cibrîl daye yazkirin li ser va katibê Quranê yanî ew melaîketê ku sefîr in ku katib in li wê derê bi wa daye ew kelamê Xweda bi wa daye yazkirin û li wê derê daye muhefazekirin teslîmê wa kiriye. Summe kane yunziluhu ala Resulillahi nucumen Piştre Cibrîl eleyhîsselam vê Qur'ana hinêkê teqsît teqsît, parçe parçe, nazilê li ser Resûlê Xweda dike, fî selasin we îşrîne seneten, 23 sala de tenzîl nuzûla wê temam bû. Ve an Şe'bî, Şe'bî gotiye, gotiye el me'na, me'na inna enzelnahu inna ibtede'na inzalehu fî leyletil qedr. Yanî wextê ku parçe parçe hatibê, dê hatibê dinyayê car ewil li ser me'na dinyayê ku em bêjin, dê me ku wî wextî îbtîdaa îbtîdaa nuzûla wê di Leyletul Qedrê de çêbiye û yê dî êdî zaten 23 sala de belav biye li ser sal û rojan. Wextelefû fî wextîha. Êdî ew wextê wextê wê yanî wextê vê ev şêva hinekê çi wextî de ye? Fî wextê hazî leyleti. Feekseruhum Seyda, ala ennehu fî Seyda, şehri Ramadan. Seyda Mela Cemal. Kerem ke ez benî. Ev we'anî Şe'bî ev min ji ew kariye a ewil ferqlî rîwayet kê ye. Ewa ewil bû ku ku meşiyediye semayê dinyayê cumleten wahideten. Îca Şe'bî dibê el ma'na inna ibtedana inzalehu fî leyletil qedrî ev min ji Resûlullah re neberiya. Inna ibteda'na inzalehu fî yanî min min halê fêhm kir Seyda ez ewil ya xwe bêjim. Yanî wextê ku em bêjin me nazilê me nazilê erdê kiriye ji xwe nayê gotin inna ibteda'na inzalehu yanî nayê gotin me cumleten nazilê erdê kiriye çimku cumleten nazil nebûye. Belkî Tamam ha. yanî îbtîda bi nuzûla wê çêbûye. Ey tamam îbtîda bi nuzûla wî wî çaxê Resûlullah re nine yanî. Şe'bî ha gora Şe'bî dibe. Ha belê belê belê. Ha. Îja min got qey we we got ku semayê dinyayê re. Ne ne xêr ez benî min got min got ji xwe zaten cumleten wahîdeten ku tê semayê dinyayê ji xwe ew ew mana wê timam e yanî îhtiras weke şibhe hîç çênabe. Çimku li ser hev wê şêvê de nazil bûye. Ji wextê ku em bêjin nazilê li ser pêxember bûye, nazilê erdê bûye, em wî wextî em bijin ibteda'na yanî weke destpêka wê nazil bûye. Ema ji wê di pê de şêvin dî de nazil bûye. Ez onan ev rûye li ser rûye tîbî divê tîbî welê nihêrtiye yanî çima ew firqa nabeyna rûye û Û we'anî Şe'bî, yanî di wê der de dixwaze tiştekî bêje ha. Binê fe'în qulte zekerte fî şerhil xutbetî ennel înzale îbaretun an tehrîkî şey'î minel e'la îlel esfelî we huwe muxtessun bil ecramî ê fela yeteheqqu fil kelamî fewusife bi sifetî hamilîhî li îltîbasîhî bihî we hazel mecazu înnema yesteqîmu fî înzalî Cibrîl eleyhîsselam el Qur'ane ale Nebî ê fekeyfe yesteqîmu înzaluhu minel lewhî îles semaî lienne zalike min xeyrî wasitetin qultu. Lê dinêrin. Belê belê el înzalu hîneîzin must'arun lil maanî minel ecramî. Ha. بها نقل القرآن من اللوح إلى السماء وثبوته فيها بنزول جسم من علو إلى أسفل. سيدة بله. Yani mesela ku Kur'an ana inna enzelnahu Xuda vê me nazil kiriye. Yani Xuda ji asîmana nazilî xorê kiriye ya nazilî asîmanê ewil kiriye. İşte ew jî dibe derda ew heye ayrı ya. قلت جواب قلت جواب. Cevabı de الإنزال حينئذ مستعار للمعاني من الأجرام شبه نقل القرآن من اللوح إلى السماء والثبوت فيها بنزول جسم من علو إلى أسفل. گورا يعني گورا رواية أول اگر کو ام بيجن إنزاله ويجاغي ancak istiaret eder. Çünkü cümleten vahideten levh-i mahfuzi be aracı, be Cibril, be cisim. Evet. Yani be ev nazil diye, cürm yani. Evet. ویچاغیت به استعاره فقط کش سمای دنیا بل عرضی را به تمام انزال تجی خدا حتی استعمال کرد میشه. بله. وقيل إنها Sana kelime ki canım. من Yani insana bu asimanı dünya ben. Kuatiye nazil kirin asimanı dünya ülkeleri ev Kur'an maya Cibril 23 salala Kur'an-ı asimanı evvel niye bu Resulü Kudu sallallahu aleyhi ve sellem ve lükeleri hatiye muhafaza kirini, çava hatiye muhafaza kirini, deyler diye çiye. Ama durum atıştaki tabera merciye tüne ya. حديث دبيجن سيدا Çiye mermi حديث دبيجن دبيجن. ام هنكي البدر يا وهنكي درش ببي. أنا بله كرم كن. درش هاي جرد بي. من. واختلفوا في وقتها وقت بشبه فأكثرهم على أنها في شهر رمضان في العشر الأواخر في أوتارها. يعني أكثر علماء السرب متفق بينات مع رمضان تهكي باشي ودروج كده. وأكثر القول أنها يعني شباب دهكات باروج كده جي أنها السابعة منها روشا حفته بعد شباب دهايا. يعني وی وقتی 20 هفته ده چه Evet, mezhebi İmam yani evet, ihtiyariye Hanifiye. بله. ولعل الداعي إلى إخفائها شما خود تام اشكرنا كيا حكمة أفش إخفاءه أن يحيي من يريدها الليالي الكثيرة. و إحياء بك كسي كو لبيشي وهنك بقري بخيرا جبركو خفية وقالك شيف دريش وإحياء بك جبو طلبا لموافقتها داكو إصابته وي بك لقاي وي وري وقالك شيف نديجي وبيفا دست بخير فتكسر عبادته في وقت عبادته بخيرا وقراندنا تمام واشبا عبادته زیاده به و يتضاعف ثوابه ثوابه وكفاته قد قد مقصد إخفاء حكمة أبا وأن لا يتكل الناس ده إنسان عند إظهارها وقت كو تام آتشق برجاء بليبه وإنسان بالسلبي قاسب سكنه على إصابة الفضل فيها يعني صادجة وجبونا فضله والوير الشيبة تني بقال فيفرط في غيرها ويهديد غير ويدا وكماسي شكل والشيبة دينا بخوي جبونا بقاسي خدای تعالى خف كريكو تمام الشباب بقال حتى يعني أوامر خدا حس كريه مع رمضان مهك مباركة هذه الشيء مع رمضان ده مع رمضان پروی ما بعبادة درواز بك هم إصابتي وش هم شيء عبادة مرفوع. يعني وكا بشبه هناك قالك تشتن كو خدای تعالى هذا بحكمة خف كرنا بيجي خدای تعالى أولياء خو خف كرنا جبونا مو قدر هر إنساني بگیره مو نظر خرابي تا إنسان نرنه هر إنسان كي وكا أولياء كي لبرنه بس إنسان خود حق وده چه که جبونا وی قاسی أولياء خو خف كرنا وكا قيامت وقت كو قيامت بلي به. Sadece ew ê nêzîkê qiyametê wê jê re bişxulin, ew ê jê dûr bijin ser me de nayê jê re naşxulin, demek tev hikmetê we hene. Tu îro bi tesewufî xeber didî ha? Belê. Ve ma'na leyletul qedrî leyletu teqdîril umûr. Yanî qedr ma'na teqdîr şêva ku umûr yanî şêva ku Xwedayê Teala îşê ku dinyayê de çêbin weya îşê ku di kaînatê de çêbin tev teqdîr dike û qeda dike. Hesen ev teqdîr û qeda yanî ev teyîd ezelî ne yanî ev vê şêva henêkê de ji melaîketa re zahir dike. Yanî proja wî dide dîtin û hukm dide kirin a wê wisa be. Ev ji kû derê derdikeve ku mana teqdîre min qewlî teala fîha yufraqu kullu emrin hekîm. Tabî ku ew fîha re ku em meqsed pê ji Leyletulqedr jê bigirin ew îxtîlaf tê de heye. Di wê şêvê de her emrê mehkûm, her emrê ku weya hikmetlî tê belavkirin, yanî heta tişta ku ji vê Li memûrê wan melaîketê ku wan îşa dikin. Ve qîle summiyet bizalîke. Mesela viya ew jî tiya yufrequ emrun kullu emrin hekîmin emrin min îndîna ayet sûretê Duxan e bi texmîna min. Ne war e sûrê Duxan e ew e. Di wê derê de jî ew jî dibê Leyletul Qedr. Hema ê ku gotine efendim Beraet e. Dê beraet e wana nika ew kî wan tune yanî ti delîl di destê wan de tune. Ve qîle summiyet bizalike ev leylet hatiye navkirin bi qedrê li xetarîha çimku zehf mezin e ve şerefîha ala saîril leyalî şerefa wê yanî li ser va şêvin dî zehftir e. Dime Leyletul Qedr weke yanî em bêjin Leyletul Şeref şêva şeref û berekê. Ve ma edrake çi bi te daye zanîn ma Leyletul Qedrî, Leyletul Qedr çi ye? Yanî ve lem tubellix ve lem teblux dîrayetuke gayete fadliha. Seyda ev nava Seyda nava her du tefsîra da çi ferq çêkir? Eva wecihê tesmiyetê ez benî. Erê. Ewa dî mana teqdîr kir ya ya serî. Mana teqdîra eva hinekê mana şerefê de yanî mana qedr mana şeref û qedr mana teqdîr. Yanî ewa ewil ez ewa texmîn dikim eceba ne rast be. Ewa ewil mesder kire bi mesderê fiyala muteeddî û îdafe jî bi em dibêjin îdafa sebebî ye yanê ew qedir ne a wî ye teqdîra hinkî tiştan e di wî de ye. Ha, wisa ye. Yanî weka weka wesfekî carî ala xeyrî melî ye lewî ye. Feqet a didoya kire wesfa Leylê bi xwe. Leyl, Leyletul Qedrî, Leyletuş Şerefî yanê ew leyl bi xwe şereflî ye. Feqet a ewil, ewa ewil leyl teqdîra hîkî tiştan. Leyleta, leyleta ku, leyleta ku di teq ew kê de yanî teqdîr tê têkirinê. Teqdîra hîkî tiştan di wî de tê kirin. Teqdîra hîkî tiştan di wî de tê kirin. Yanî şerefa Leylê bi tişkî dinê ye, hinkî tiştê dinê ye. Feqet a paşî Leyl, şerefa Leylê ji zatê Leylê ye. Yanî weke çawa te gotî ya ewil sifetun cariyetun ala xeyrî men hiye lehu çêdibe di me'nen de û ev a din jî sifetun cariye ala men hiye lehu. Erê a men hiye lehu ye. Şeref a Leylê ye, a ewil a hinkî tişta di wî Leylê de ye. Tiştî tiştî dibêjim texmîna min yanî ku meriv dîqat bike hem di sûrê Înna enzelnahu fî leyletil qedrî û hem di gelek ayetê Quranê de ku Quran nuzûla Quranê ku tê behskirinê di van ayetanêka de ku tazîma Quran yanî Ewan wexta jî ku şereflî bin, değerlî bin ji bo nuzûla Quranê, yanî ev gaye mezinatiya Quranê. Ez benî serê me ew xwendin. Zaten Quran jî Xuda bi qîmet e û wext jî dija bi Quranê bi qîmet e. Ew serî de. Ha îşte mesele ew e. Ana madde. Wema edrake ma leyletul qedr yanî welem teblug dîrayetuke gayete fadlîha. Zanîna te nagihê sona fadla wê we munteha uluwê qedrîha, yanî tu nikarî temamê şerefa wê, întîhaa wê tu pêk bînî, zanîna te nagihê wê tê. Enceq Xuda bi te bê zanîn. Summa beyyene zalike, bêje ew fadla wê çi ye? Bi enneha xeyrun min elfî şehr. Yanî çi we sebebu îrtiqaê fadliha îla hazîl gayetî, Sebebê ku fadla wê alê zêde biye heta ku ku çêbiye xeyrun min elfî şehrinê, ma yucedu fîha minel mesalihid dîniyetî, çimku wê şêvê de gelik meslehetê dînî elletî zekeraha ku Xwedayê Teala ku behsa we kiriye min tenezzulil melaîketî werruhî ev tev vê şêvê de nazil dibin we feslê kullê emrin hekîm emrê ku Xweda Ev hukum pê kiriya tev di wê şevê de ji hev belî dibe. Emrê Xwedê hîkmet û çiye belî dibe. Emrê Xwedê pê hukum kiriya ne emrê Xwedê hîkmet. Hekîm hem mena mehkûm jî kê lê didin ezbenî û ew hem mena zat û hikmet jî kê jê didin. Yanî feîlê mena mef'ûl. Hema min eva hinêkê pişkî welê tam xweşê min hat ev bijim mînel mesalihid dîniyetî. Yanî ev meslehetê henêkê, ev meslehetê henêkê mesela feslê kullê emrin hekîm, ma ev meslehetê dînî ne. Çira di wan şev û di wê şevê de tiştê ku ew ê wê salê çê bibe, tiştê ku Xwedê çê dike jî temam wî hikmetlî ne, teslîmî melaîketa têne kirin ê ewan melaîketa her yekî wî tiştê wî jî di zemanê wî, di saeta wî, di deqa wî, saniya wî de wî de wan tişta bi cî tînin tev jî menfîet û hikmetê Xweda ne ew ka wan Yanî ku dîniyet bêje. Hikmeta me jê kêm e, îdraka me jê kêm e. Em nagihîjne wê derê. Yanî min got ku gotibiya ma yucedu fîha minel mesalihî, êdî çi meslehetê dînî bin çi dunyewî bin. Ew dîniyetî welê çimku ev gelek ji van emrê henêkê dunyewî ne. Belê. We zikre Kerem ke Seyîd. Rast. Min na min ê bigota û nabe etfa li ser mesalihê va jî nabe, we feslî kulî emrîn hekîmî. Yanî dibe weka beyana ewa meselehê dunyewî, işê dînî yanî he? Tu wisa dibêjî sêdî. Ê ez benî ew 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 mesalih min tenezzulî melaîketî ew beyana Erê belê. He eynî. Erê rast. Ve zukira fî texsîsî hazihil muddetî. Îca çima gotiye xeyrun min elfî şehrin. Yanî hatiye texsîskirin bi hezar meha be fadla be. Ev e, Enne Resûlellahî zekere reculen min benî Îsraîle lebise sîlahe fî sebîlillahî elfe şehr. Pêxember aleyhîsselatu wesselam behsa yekî ji benî Îsraîliya kir ku hezar meha cîhad kiriye. Feecibel mu'minûne min zalike. Êdî misilman şaş man yanî ev çi emrik dirêj jê re heye, xêrê dinyayê tev ketine dest xistine. Û li xwarê nîr we teqasaret îleyhim e'maluhum, emelê wa ji wa re kurt hat. Çimku emrê wa kurt e û êdî emelê xwe jî hindik dîtî. Di muqabilê vê de fe'u'tu leyleten în ehyewha, ku îhya bikin wê şêvê, Xwedayê Teala di muqabilê vê xêra mezin de ew da wan, în ehyewha kanu eheqqe Bi en yusemmew abidîne, wextê ku îhya bikin, qîmet bidinê, ew daha musteheq dibin ku werin navkirin bi abida, daha musteheqtir dibin jî min ulaîkel ubad, ji ba ubadê ku hezar meha di riya Xwedê de cihê. Tenezzelu îla sema'id dunya ve qîle îlel erd, veya nazilê erdê dibe. Ve ruhu Cibrîlu, meqsed pê Cibrîl e. Ve qîle xelqun minel melaîketî, gotine ruh navê sinifkî ji melaîketa ye, la terahumul melaîketu illa tilke leylete. Heta melaîket xwe jî ti cara ew nedîtine, enceq wê şêvê wa melaîketa dibînin, navê wa ruh e li ser gotina xwe. Min kulli emrin ey tetenezzelu ew min kulli emrin. Demek min mana sebebiyeta mutaalliqê tetenezzelûyê ve ye, ey tete ew ta jî li wê dê jê çû hespê, ey tetenezzelû min eclî kullî emr. Ji bo her emrê ku qedahullahu li tîlke senetî îla qabîlin, tişta ku Xwedê ji bona wê salê heta sala dî ku Xweda pê hukum kiriye, ew meleket ji bo wê nazil dibe. Wa quri'a min kulli imri'in, imri'in, belê, ey min ecli kulli insan. Ev jî tê rîwayet dike, Wa qîle la yelqewne mu'minen wela mu'mineten, belê, îlla sellemu aleyhi fî tilke leyle. Yanî ji bona vî qasî nazil dibin, ji bo Wa qîle la yelqewne mu'minen wela mu'mineten îlla en îlla sellemu aleyhi fî tilke leyletî, selam dikin ser her mu'min û jinên mu'min. Selamun hiye ma hiye illa selamun. Ew teqdîma xeberî hesrê hesrê tê îfadekirin û selam jî mana selamet e, ey la yuqeddirullahu fîha illa selamete wel xeyre. Yanî huzûrsizî û xirabî tê de tune. Ne weke va şêvindiye, lewra weyaqdî fî xeyrîha belaen we selameten. Şêvîdî tevlîhev in, bela jî û selametî jî heye. Weya ew ma hiye illa selamun yan nexwe selam eynî ne mana mana selam xwe ye, li kesreti ma yusellimune alel mu'minîn ew qeder melaîket ji ber ku zehf zêde zêde ne zêde selam dikin ser mu'mînan. Wa quri'a matla'î bi fethil lamî we kesrîha belê yanî mana tulu'e. Men qera'a suretel qedrî u'tiye minel ecrî kemen sama ramadane we ehya leyletel qedrî. Belê. Bes e Seyda. Nebê? Biçêbiya. Wala hindik bûnê. Bira ma îro ew qabelo. Esabekum Allah. He? Rêne zeman ev em dikarin xilas bikin hindik e. Vî vî sûreyê tu çawa qedînî? Ez dibêjim wê temam bibe. Min jî min digot qey dirêj e yanî keşaf xwe zêde li ser dirêj nekiriye. Ê tu zanî. Pir hindik ji xwe hindik maye lo pir ecele nekiriye. Em hinkî bi hev re bin. Kêfa xwe ne. Ê tamam. Ama pir ecele nekin bira.